Hayırlı aqşamlar, efirde Zaman, bugün fevralniñ yedisi ve Qırım işğaliniñ 1076-ncı künü. Studiyada Müslim Ümerov buluna, bizim şimdiki efirimizde böyle haberler. Qırımtatar faalcisi 12 künlük apisten soñ azat etildi. Sabırlı olıp namazlar qıldım, vaqıt pek çoq edi. Keriç köpüriniñ qurucıları iş şartları aqqında beyan eteler. Kimniñ közüne tiydi, kimniñ közleri qumğa tolu. Avropa Birliginiñ Tış işleri nazirligi yolbaşçıları Rusiyege qarşı kirsetilgen sanktsiyalarğa qol tutalar. Rusya üzerinde basqı devam etmeli. Qırımtatar faalcisi Seyran Saliyev memuriy cezalav boyunca 12 kün apiste tutulıp, azat etildi. O, ekstremist edebiyat tarqatuvda qabaatlanğan edi. Saliyev nasıl qarşılanğanı ve qomşuları bu aqta ne aytqanlarını Elvina Setbulayevanıñ levhasında seyir ete bilesiñiz. Saliyevlerniñ evi ögünde insanlar toplaşa. Seyran bugün muvaqqat tutuv izolâtorından bir qaç saat evel azat etildi. Kirişte fotoresim ve qol tutuv metinli kâğıtlar yapıştırılğan. Bosağıda onıñ ailesi ve yaqınları bekley. Vaşa pomoşç, vaşa dua vsegda oşüşçalas, subhanallah, s každym prihodom tam etih posılok, elhamdülillah. Nadeyemsâ, naşa dua oşüşçayet vse, inşaallah, uzniki. Ardı gür olsun, bütün mahkemelerde turğan bizim oturğan babalar, qardaşlar, balalarımız azatlıq çıqsın da, qorantalarınen qavuşsunlar. Saliyevlerniñ üç balası, dörtüncisini de bekleyler. Olar anası Zodiye hanımnen yaşaylar. O, milliy areket veteranı. Tintüv yapılğan kün oña yaramay bir tüş kibi körüngen. Rejim Sovetskogo Soyuza napomnil, eto moi. Sovetler Birliginiñ rejimini hatırlattı. Qartbabalarımız böyle şeylerni körgen edi, onıñ içün men de olar başından neler keçirgenini birden añladım. Bizge qorantamıznıñ ayırılmaz bir parçası yetişmey edi. Bu soñki vaqıt devamında eñ ağır künlerden biri edi. Biz balalarnen beraber er bir künni sayıp oturdıq. Azat etilecegine inana edik, Allahqa çoq şükür. Qomşularnıñ aytqanlarına köre, Seyran Saliyev namuslı insan eken, oña qaralaycaq iç bir söz yoq eken. Ne может человек, который religioznıy человек, который делает namaz. Namaz qılğan, Allahqa ibadet etken insan terrorist olmaz, çünki bizde olar yoq, olar onı bizim devletimizde qıdırmasınlar. Ne v našey strane. V meçeti pust budet eto kakoy-to meropriyatiye, vse. Camide tedbir olsa, bir şey teşkil etmege kerek olsa, ketirmek, qoymaq, yardım etmek, fizikiy ya da ahlâqiy taraftan er vaqıt birinci Seyran Saliyev kele edi. Azatlıqqa çıqqan Seyran Saliyevke hayırlav sözlerinen advokat Emil Kurbedinov keldi. Olarnıñ ekisini yanvarniñ 26-sında tutıp qapağan ediler. O zaman advokat Seyranda keçirilgen tintüvge uquqiy yardım etmek içün aşıqa edi. Neticede olarnıñ ekisi de qapatıldı. Elvina Seitbulayeva, Lidiya Polânskaya, Zaman, ATR. Üç şaat sorğudan keçti ve mart ayı içün grafik de tizildi. Böyle etip işğal altındaki Aqmescitte 26 fevral işi boyunca mahkeme oturışı keçti. Advokat Edem Semedlâyevniñ bildirgenine köre, bildirgenine köre, qabaatlav tarafınıñ şaatları arasında hatıra problemleri olğan eki polis hadimi bar eken. Daa bir şaat mitingde iç bir nizamsızlıq körmegeni aqqında aytqan. 26 fevral işi boyunca Meclis reisiniñ muavini Ahtem Çiygoz ve eki faalci Ali Asanov ve Mustafa Degermenci qabaatlanmaqtalar. Olarda kütleviy amneziya, olarnıñ şaatlığı belli olğanda ve bir sıra añlaşmamazlıqlar çıqqanda olar bir şeyni hatırlamaylar. Keriç köpüriniñ qurucıları iş şaraitlerden dolayı şikâyet eteler. Vade etilgen 37 biñ aylıq yerine qurucılarğa yarısı da tölenmegen. İşçiler yırtıq urbanen bozuq qorçalav demir başlıqlarda çalışmağa mecburlar. İşçiler Keriçten toplanğan, olarnıñ iç biri mütehassıs degil. Qurucılar havflı maddeler ile çalışmağa mecbur, lâkin kerekli qorçalav aletleri yoq. Keriç köpüri nasıl şaraitlerde qurulğanını qanunsız qurucılardan birisi bildirdi. Obъясняешь ему, что обмундирование пескоструйщика негодно для работы, так как у него есть щели. Oña añlatasıñ, iş urbası kelişmey, çünki anda ara bar, qumğa batıp çalışasıñ, oña ise ep bir, muqayt ol ve anda baqma, dey. Kimniñ közüne tiydi, kimniñ közleri qumğa tolu. Bu Karabah abrazivi, bu maddeden insanlar rak hastalığına tutula. Bu yerge ayda 30-40 tonna ketireler. Uzunlığı 600-700 metr. 30-40 santimetr tek Karabah abrazivi. İnsanlar kapik alacam dep çalışalar. Абразивом покрыт. Люди работают здесь за копейки. İşğal etilgen Keriç devlet komreyestrinde büyük nevbetler tizildi. Eki yüzge yaqın insan fevralniñ birinde açılğan çoq funktsional merkezge mülkniñ resmiyleştirmesi içün vesiqalarnı teslim etmege tırışalar. Evel nevbetke elektron sıra vastasınen turmağa mümkün edi. Lâkin keçken senesi kabinetniñ soñki iş kününde, yani dekabrniñ 26-sında talonnı tek aprel ayına almağa mümkün edi. Şunıñ içün insanlar merkezge er kün kelip, nevbetke turalar. Siz miras aldıñız, nevbetke ise turıp olamaymız. Ne qadar insan tura? Yüzge yaqın, şimdi 183 kişi tura. Qomşum yazıldı, saba 183 üçünci edi. Qaç sefer yazılmağa tırıştı? Birinci kere, men ise yüz elli ekincim, men de birinci kere keldim. Endi ise er kün iş kelgen kibi aqşam saat beşte kelecekmiz. Çalışmağanlarğa yahşı, çalışqanlarğa ise, insan nevbetke nasıl yazıla bile, kim saat sekizden beşke qadar çalışa? Bir künini qaçırsa, yañıdan turmaq kerek? E, er yerde öyle. Spetsnaz öz özüni ilân etken DNR ve LNR cumhuriyetlerini blok etip başlağan faalcilerge qarşı küç qullandı. Vaqia Bahmut-Konstantinovka yolunda oldı. Aktsiya iştirakçileri erkek kişiler olğan avtobusnı keçirmege razı olmağan, çünki aytqanlarına köre anda tituşkalar bar eken. Qamaçavda ATO veteranları iştirak ete. Olar işğal olunğan territoriyalarnen olğan ticaret toqtatılmasını talap eteler. Faalciler em yük arabalarını içün yolnı, em de demir yolunı blok eteler. Politsiya bu areketlerni qanunsız olaraq tanıp, yolnı açmağa tırışa edi. Siz kimge qarşı tayaq qullanacaqsıñız? Avtobusta qamaçavnı başlağan insanlarnı tarqatmaq içün tituşkalarnı ketire ediler. Er kesni yoldan çetleştirmek. Siz ne yapasıñız? Atacaq olsañ, at! Artqa çekiliñiz, dedim! Ne yapasıñız şu? Mende silâ yoq, provokatsiya içün kelmedim desem de, belime urdılar, boynuma, enseme urdılar, pek çoq köteklediler. Bu politsiyada Yanukoviçniñ rejimi daa saqlanğanını aks ete. Rastrelânıy Maydan serlevalı foto sergisini sabıq foto mühbir Aleksandr Timoşenko Yuqarı Şurada kösterdi. O mahsus o yerni saylanğan, yani bu Ukraina akimiyeti millet nasıl ağırlıqlardan keçkenini unutmaması içün yapılğandır. Müellif 2013 senesi noyabr 26-sından 2014 senesi fevral 18-ne qadar yapılğan 60 fotoresimni taqdim etti. Bu insanlar öz itibarını qorçalamağa isteyler ve demokratik qıymetler içün cenkleştirini añladım. Men ne içün taşlarnı ketirgen ya da bereklerniñ sıylağan qızlarını çektim? Çünki bunda büyük bir istek, insanlıqnı kördim. Bu Maydannıñ ekinci, sıcaq tarafı edi. Türkiyede yaşağan eki qırımtatarı ukrain diasporası temsilcisi vesiqalarını aldı. Ankara dernek vekilleri bildirgenine köre, böyle vaqia birinci kere olıp keçmekte. Vesiqalar Ankarada keçirilgen qırımtatar folklor aqşamında taqdim etildi. Tafsilâtlıca mühbirimiz Emine Halil bile. Türkiyeniñ paytahtı Ankarada tarihte birinci kere Türkiyede yaşağan diaspora vekillerine Ukraina diaspora vesiqaları berildi. Vesiqalar Ukrainanıñ Türkiyedeki elçisi Andrey Sıbiga tarafından Qırımtatar folklor aqşamı çerçevesinde taqdim etildi. Bugünki kün müim künlerden biridir. Bugün çetelde yaşağan ukrainalı vesiqasını taqdim etecem. Ukraina devletçiliginiñ tarihında Ukraina devleti bu vesiqanı ilk sefer Türkiyede yaşağan qırımtatar diaspora temsilcisine taqdim ete. Tedbir tışında Mustafa Cemilev Ukrainanıñ elçisi ile şahsiy körüşüv keçirdi. Şimdi yaqın künlerde Türkiye Dış işler bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ziyaret olacaq Kiyevge. Bundan da önce bizim baş bakan Groysman kelecek mında. Bundan da soñra belki mart ayın sonlarında ya da nisan ayın başlarında Recep Tayyip Erdoğannıñ ziyareti olacaq. İşte bu körüşmelerde nasıl meseleler muzakere etmek lâzım, onı qonuştıq. Kün devamında Ankarada başta Qırımtatar teşkilâtları platformasınıñ ekinci toplaşuvı keçirildi. Toplaşuvda qırımtatarlarınıñ milliy lideri Mustafa Cemilev başta olaraq Türkiyedeki qırımtatar dernekleriniñ reisleri iştirak ettiler. Qırımtatar ve Türkiye milliy marşları ile başlanğan toplaşuv Mustafa Cemilevniñ açılış sözü ile devam etti. Türkiyede bulunğan çeşit türlü qırımtatar teşkilâtları ve dernekler reisleri söz aldılar. Biz Türkiye'de yaşayan Qırımtatar teşkilâtları bir araya geldik, istişare ettik. Efendim, halkımızın, vatanımızın vaziyetiyle alakalı konuştuk. Mesele bu. Tabii bu konuyla alakalı bizim meclisimizin, kurultayımızın almış olduğu kararlar veyahut da Dünya Qırımtatar Kongresi'nin yönetim kurulu daha yakın zamanda Kiev'de ötkerildi. Bu konularla alakalı orada alınan kararları da arkadaşlarımızla paylaştık. Yapılğan işler ve yaqın künlerde Kiyevde olıp keçken Dünya Qırımtatar Kongressiniñ neticeleri platforma iştirakçilerine bildirildi. Bizim açımızdan eñ önemlisi, dünyaya Qırımda yaşayan vatandaşlarımızın vaziyetini duyurmaq amacıyla planlanan imza kampanyası. Türkiye'de bunu ne şekilde yürütebiliriz? Buna ilişkin fikirleri aldık arkadaşlarımızdan. Ve eñ qısa sürede bu faaliyete başlaycağız. Onıñ içün de Litvanyadaki tatarların talepleri ve faaliyetlere ilişkin görüşlerini aktardık. Bir de tabii geçen yıl Geniçesk'te yapılan Dünya Qırımtatar Kongresi'nde gene Türkiye diasporası olarak üzerimize aldığımız Geniçesk'teki Qırımtatarlarına cami, milli mektep, bala bağçası tarzı ihtiyaçların karşılanması içün yapılan işler konusunda bilgi verildi. Qırımtatar teşkilâtları platformasınıñ resmiy toplaşuvından soñ Ümit Şilitniñ reislik yapqan Qırım Gelişim Vaqfı tarafından azırlanğan Qırım gecesi keçirildi. Denişik elçiliklerden adamlar var edi, siyasiler var edi, bürokratlar var edi, Tışqı ilişkiler ministrliginiñ bürokratlar var edi. Bu gece vesilesinen de biz biraz da farqlı yaqtan baqıp, kültürümizden, bizim öz medeniyetimizden de biraz da yaqınlaşqan olduq. İnşallah, Vatanımız içün hayırlı olur. Biz bekleymiz ve tileymiz ki, inşallah, tez vaqitte Vatanımız qaytar. Bu şeylerimizni, tedbirlerimizni biz Vatanımızda keçirmege çalışırmız. Tedbir devamında qırımtatar sanatçılarınıñ yanı sıra Ankarada faaliyet köstergen Cıyın milliy oyun ansambli öz kösterilerini taqdim ettiler. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma doyalmadım. Ankaranıñ Anadolu Downtown musafirhanesinde keçirilgen tedbirde diasporadaki qırımtatarlardan ğayrı Türkiyeniñ çeşit resmiy qurulışlarınıñ temsilcileri bulundı. Emine Halil, Vladlen Melnikov, Zaman, ATR, Ankara. Avropa Birligi Tış işleri nazirliginiñ yolbaşçıları Rusiyege qarşı sanktsiyalarnı devam ettirmege isteyler. Brükselde tecavuzcı 2014 senesi yapılğan işğali içün sıñırlama qararları aqqında subetleşkenler. Bundan da ğayrı, diplomatlar Ukraina şarqındaki çatışma kerginligi ve Rusiyege qarşı kirsetilgen amerikan sanktsiyalarınıñ saqlanılması aqqında muzakere etildi. Doğudaki şiddetin tasfiye edilmesi, Qırım'ın ilhakı ve Minsk Anlaşması'nın uygulanması konusunda devam eden politikamız ve Normandiya formatı. Bütün Ukraynalıların yararına olacak sosyal ve ekonomik kalkınmayı desteklemek istiyoruz. Bunu kimin başlattığı konusunda belirsizlik yaşanıyor ancak yaptırımların gevşetilmesi söz konusu olmamalı. Rusya üzerinde baskı devam etmeli. Putin qatil, amerikalı Fox News kanalınıñ mühbiri aytqan bu sözleri içün Kreml afu soralğanını bekley. Hususan, bu sözler Amerika Qoşma Ştatları prezidentinen keçirilgen intervyü vaqtında aytılğanı belli. Bu aqta Rusiye prezidentiniñ matbuat kâtibi Dmitriy Peskov bildire. Matbuat hızmetiniñ yolbaşçısı Amerika prezidentiniñ reaktsiyasına izaat bermegen. Bir çoq insana sayğı duyuyorum, bu onlarla iyi geçineceğim anlamına gelmiyor. Putin ülkesiniñ lideri. Rusya ile birlikte areket etmek etmemekten iyidir. Eğer Rusya, IŞİD ve tüm dünyadaki İslami terörizmle mücadelede bize yardımcı olursa bu iyi bir şey. Onunla iyi geçinecek miyim hiçbir fikrim yok. Muhtemelen geçinemeycem. Fakat o bir katil. Putin katil. Bir çoq katil var. Bizde de çoq katil var. Bizim ülkemizin çoq mu masum olduğunu düşünüyorsun? Sence çoq mu masumuz? Bu bizim soñki haberimiz edi. ATRden ayırılmañız. Körüşmek üzre.